Ҩаԥхьа Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Абзиара шәымаз. Апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апроректор, аԥҳәыс ԥшӡа. Схы сыриашар сҭахуп, згьама ҳараку аԥҳәыс ԥшӡа, ан, анду. Ҳдырраҭара дсасны даҭоуп Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиба. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, сара издыруеит шәара аинтервиуқәа усҟак бзиа ишышәымбо, аинтервиуқәа рыҭара. Аха ҳара нас ҳаншәыдҵаала, аҳәара аныҟаҳҵа, мап ҳцәышәымкит, уи даара сеигәырӷьоит, аиаша шәасҳәап. Абзиа еибаҳҳәааит. Ааигәа ауниверситет аҿы ансыҟан, уск сыман, ҳанеицәажәоз, шәуада аԥенџьыр ашә аартын, аԥсынкәак ныҩналеит. Сара сшәеит иаразнак, изӡаӡом, нас аинстинктқәа зегьы ирхадоу аасырԥшит. Иара шәаргьы ишәшьыртә аҭагылазаашьа шәыман, нас ашҳам амоуп иара, аха шәара пату-ҳаҭыр ақәҵаны, сҩыза удәылҵны уца наҟ шәҳәан, аԥенџьыр аартны иҵегьы идәылышәцеит, абас ирԥшӡаны. Ишәымшьӡеит. Исызшьӡомызт. Умшьыртә аҭагылазаашьа умазар изушьуеи? Ус иҟаҵеи умыцҳартә еиԥш? Иузыҟамҵозар, нас ухәыцла. Сара убыс сыҟоуп. Иахьынӡауала ацҭәа сҭахӡам. Иахьынӡауала. Иамуӡозар ухы ацәугоит. Иахьынӡауа ухы ацәугалароуп. Ус иҟоуп аԥсҭазаара аҟны, уара зегьы-зегьы узырҽеиӡом. Уалагаргьы улшаӡом. Уара ухаҭагьы зегьы ургәаԥхо уҟамзар ауеит. Уажәшьҭа ателехәаԥшцәа шәҵарадырратә мҩа ааркьаҿны ирзеиҭасҳәар сҭахуп. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа ибзиаӡан ҳәа далгеит Аҟәатәи апедагогикатә институт. Анаҩс аҵара лҵон Москва, Горки ихьӡ зху адунеи зегьтәи алитература аинститут аспирантураҿы. Илыхьчеит акандидаттә диссертациа алакәқәа рыстили иара ҿырҳәалатәи ашьаҭақәеи атемала. 2000 шықәсазы адоктортә диссертациа лыхьчеит Москва, Горки ихьӡ зху адунеи зегьтәи алитература аинститут аҟны, алакә апоетикатә композициеи астильтә системеи комплексла аарԥшра атемала. 2001 шықәсазы Циолковски ихьӡ зху Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет МАТИ РГТУ аурыс бызшәеи алитературеи акафедра апрофессорс дҟалеит. Убри инаҷыданы Останкино ателехәаԥшреи арадиои ринститут аҿы акафедра деиҳабын. Лнапы иҵлыжьхьеит аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаараус апроректорс дыҟоуп, алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр анапхгаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, АМАН академик, апрофессор. Иахьагьы аӷьараҳәа, аҭҵаарадырра аус знапы алаку, убри инаҷыданы аҽырбара бзиа избо, згьама ҳараку аԥҳәыс, ан, анду, аԥшәма ԥҳәыс. Абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз арольқәа рахьтә, ус уҳәар ауазар, шәара шәзы еиҳа икомфорттәу иарбану? Ишәзааигәоу сҳәар сҭахӡам. Даара имариаӡам ари азҵаара, избан акәзар, ас еилырганы ари еиӷьуп, ани еицәоуп ҳәа ауаҩы иҟаиҵоит илшо, иахьилшо, иахьаҭаху. Иахьа ара сыҟоуп, иахьа сыҩныԥҳәысуп, ара иахьа сара сануп, сандуп, ус аилыргара уадаҩуп, аԥсҭазаараҿы ус иҟалаӡом, зегьы еицуп. Аидбаларагьы аҭахуп, хымԥада. Абри азҵаара есқьынгьы исырҭоит сара сахьнеилакгьы, ишԥеидубало ҳәа. Уи ауаҩытәыҩса иҟазшьоуп. Акы уанаҿугьы даҽакы уазхәыцуеит. Хәыцра аанкылашьа амаӡам. Аҩны аҩны иаҭаху ҟауҵоит, аусураҟны аусура иаҭаху ҟауҵоит, ахәыҷқәа рааӡараҟны акәзаргьы иаҭаху, иузеилкаар иаҭаху ҟауҵоит. Ианеидубало иадубалоит. Ну, ишулшо еиԥш, дасу ишилшо. Амала реиҟәыҭхара зынӡа уи, уи иашаӡам ҳәа шәыԥхьаӡоит. Иагьиашаӡам, иагьзалҵӡом. Ауаҩы убыс дшоуп, акы иаҳа дазҟазоуп. Убри иаҳа дзызҟазоу, егьирахь дызҿызаалакгьы есқьынгьы абни дазхәыцуеит. Шәара шәнаукатә интересқәа рҳәаа афольклористика. Иалышәхит алакәқәа. Избан, иаҳҳәап, амифқәа ракәымкәа алакәқәа залышәхыз? Са санхәыҷӡаз аахыс, сара ашкол сҭалаанӡа ашәҟәыԥхьашьа сҵахьан. Есқьынагь сызхәыцуаз, иахьа сыԥсы ҭоуп, ани ҳгәыла иацы дыԥсит, саргьы сыԥсуазар акәхап, аха сабацо саныԥслак? Абри ахәыҷы иҟазшьам азҵаарақәа цәырҵуан, нас ашәҟәыԥхьара даараӡа бзиа избон. Сааҟәымҵӡакәа саԥхьон, уахгьы-ҽынгьы саԥхьон. Џьаргьы исԥырхагаӡамызт. Ашкол аҿы снеир, уа иаҭаху ҟауҵоит, мыцхәгьы шәаԥхьон, сара иахьынӡаздыруала, шәаб уахынла алашара ирцәон. Шәылақәа бжьышәымхырц азыҳәан, аха маӡала шәаԥхьон. Зегь дара роуп ибжьысит. Аԥхьараҟны узыԥхьо, сара абыржә еиԥш исгәалашәоит, сашьцәа даара исхылаԥшуан, исзааргоз ашәҟәқәа исырҭоз абри баԥхьа ҳәа. Абри аҟара анаҿыг ҳара урысшәалагьы иҟан, аурысшәа зегьы абаздыруаз, ахәыҷы иабеидыруа ари аҟара зегьы. Аха знык аԥхьара уаналагалак, ани аԥсшәа излеиԥшым гәоумҭар ҟалаӡом, уаланахалоит. Уи нахыс ашәҟәыԥхьара сара аҩбатәи сыԥсҭазаара акәны исыԥхьаӡеит. Уаҳа даҽа ԥсҭазаарак, ну, ԥсҭазаара еилашуан, ҳара ҳхәыҷра аҟара иԥшӡаз, ихааз, уи адунеи, даҽа дунеик ҳанызшәоуп ишысгәалашәо сара. Шәдырраҭара насыԥ шкәакәа, зынгьы самхаччеит, уажә зегь реиҳа насыԥ шкәакәа змоу сакәушәома сышнеиуа сара? Ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, насыԥ змаз абиԥаран ҳара. Ауаҩы ихәыҷы ихәыҷра шымҩасуа, нас анаҩс ихаҭара ианыруеит, уи зегьы ирдыруоуп. Шәара, нас, шәхәыҷра даара ибзианы имҩасит, насыԥ шәыман шәара, акымкәа, зныкымкәагьы ишәҳәахьеит, аинтервиуқәа раангьы ишәҳәахьеит, сара исгәалашәоит, издыруеит. Нас шәхәыҷра шәҭышла иҭәын, шәан ашәҭқәа рааӡара бзиа лбон, шәыҩны, шәгәара, шәашҭа зехьынџьара ашәҭқәа еиҭалҳауан, уи изгәалашәогьы ирҳәоит. Убри акәзар, шәара шәестетны абас шәзыҟалаз аԥшӡара бзиа шәзырбаз? Ииашаҵәҟьа аҭак сыздырӡом, аха исгәалашәо акы заҵәык, ашәҭқәа срылатәан ашәҟәы сшаԥхьоз сгәалашәоит. Ашкол аҟны уаҟа ҳарҵаҩцәа, иахьатәи арҵаҩцәа са исыздырам рацәак, избан акәзар, сара ашкол рацәак самадаӡам, аха сгәы излаанаго ала, исаҳауа ала, избо ала, еиԥшӡам усҟантәи арҵаҩцәа, иахьатәи усҟантәи арҵаҩцәа, аӡәгьы игәы иалымсааит уи. Урҭ ҳара ҳзын рыԥсы ҭазшәа ҳбон. Урҭ даҽа кастак ракәызшәа ҳбон. Ус иагьыҟан дара. Сара абыржәгьы, аԥсҭазаара аҟны машәырла иҟало џьушьоит иухҭысуа зегьы, аха машәыр ҳәа акы заҵәык иҟаӡамзаап. Избан акәзар, сара акыр саныҩеидасгьы, аспирантура саналга ашьҭахьгьы сусураҟны исԥылеит абри аҩыза врождённая грамотность ҳәа. Сара ашкол аҿоуп убри ахьсаҳаз. Сырҵаҩы Быҭәԥҳа Светлана Мџьеҭ-иԥҳа ҳәа дыҟан, абыржәгьы сгәы иҭахәхәа дҭоуп, убриаҟара зегь бзиа избон сара сырҵаҩцәа, убриаҟара уаа дуқәан, уаа дуқәаҵәҟьан. Зны ишылҳәоз саҳаит уи, этой девочке врождённая грамотность ҳәа, изыхьӡыз сыздырӡомызт. Иахьынӡаздыруа, класск аҟынтәи даҽа класск ахьгьы шәиаргон, шәахыԥон, аклассқәа шәырхыԥон, амаҭәарқәа зегьы еицеиԥшны ибзианы ишәыцааиуан. Усоума? Абри шәсазҵаауазар, абри бысфилологхеи ҳәа исыздырӡом. Химиа бзиа избон, алгебра бзиа избон, химиа ҳалҭон, Анна Владимировна ҳәа дҳаман, Романова, даара дыџьбаран леишәала, аха Џьулиета, иди к доске лҳәазар, ԥшьба соуит аконтрольтә усураҿы, уи лгәаԥхаӡомызт. Моя дорогая, иди к доске лҳәон, аурок аанҵәаанӡа аҳасабқәа сылҭон, лара ақьаадқәа лыриашон. Абри сгәалашәоит, убриаҟара уи дсыцәгәааит, химиа ахьалсымхыз. Уи уажәы ахырҽхәарашәа иҟалоит акәымзар, ну, зегь сзеиԥшызшәа сгәы иабоит, аха аԥхьара аиааира агеит. Насгьы сара атеатр даара исҭахын, мап, ԥсихологиахь сцар сҭаххеит, аха усҟан амцхә сҳәар сҭахӡам, аха абри анаука-фантастика даараӡа исгәаԥхеит, аԥсихологиа ахырхарҭа даараӡа исгәаԥхеит, аха аиашаҵәҟьа сҳәоит, Аҟәа салыжьны сырмышьҭӡеит сҭаацәа. Саб ус сеиҳәеит, афилологиа бҭала, уи ԥсыхәа бымамкәа, уаҳа уи ада ԥсҭазаара бмоушәа ббар ушьҭан зны, бцап, аха бҩеидасып уанӡа. Уажәазын ара бҭал ҳәа. Саргьы усҵәҟьа сгәы иаанагаҵәҟьеит, афилологиа зегь шьаҭас иамоушәа збоит сара иахьагьы. Шәаб ишәабжьеигеит ус анакәха. Аиеи, саб исабжьеигеит. Уи нахыс, нас атекст иадҳәалан. Саргьы стекступ, шәаргьы шәтекступ. Ҳамԥыхьашәо зегьы иаабо зегьы, ҳала иабо, иҳаҳауа зегьы текступ. Излеиласу. Уажәы аматематик даҳзыӡырҩуазар, зегьы-зегьы цифрақәоуп иҳәар алшоит. Ииашами, анбанқәагь цифрақәоуп, урҭ ирзааиуа анбанқәа ацифрақәа еицуп, урҭ зегьы акакала еилурго уалагар, убриаҟара еиласоуп, иџьоушьап. Шәхәыҷра еиҭа ҳазыхынҳәыр сҭахуп, Ҷлоу имҩасит, лассы-лассы шәцалома? Мамоу. Избан? Сара сашкол салгаанӡа арахь Аҟәаҟа ииасхьан сҭаацәа. Убри ишәҭыркырахан ҳәа ззышәҳәоз сашҭа даҽакхеит. Ҳа ҳаниас ашьҭахь зынӡа даҽакхеит, уа даҽа хәыҷран, даҽа дунеин, даҽа ԥхынын. Убри даҽакы сымбар ҳәа сшәоит азыҳәан. Уахь цатәыс ианҳақәшәогьы аҩны ашьҭахьалоуп ҳашцо, ҳаҩны гылаӡам, ашҭагьы ыҟаӡам, даҽакалоуп ишыҟоу зынӡа. Шәгәы шәнархьуеит, ижәбар, убри азыҳәаны шәгәалашәарақәа даҽакала иҟоуп, илакә иссиру алакә еиԥшуп ҳәа сашәҳәеит зны ҳанеицәажәоз, убри слакә. Убри бгар сҭахӡам. Уи ара иҟоуп, ара иҟоуп. Агьырахь бзиа избоит, убриаҟара исҭахуп, сырҵаҩцәагьы ыҟаӡам уажәы. Сара даара исҭахын сырҵаҩцәеи сареи ҳаидтәаланы ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәар. Аха уагьы реилазаара ҿыцхеит. Хымԥада, аамҭа ԥхьаҟа ицоит. Аиеи, шьҭахьҟа агәалашәароуп ицо. Аха агәалашәарақәа ауаҩы игәаҿы еснагь иҟазароуп, хымԥада. Ԥкашьа амаӡам. Ԥкра ҳамаӡамызт, иахьынџьара ҳрышьҭуан, ҳагәра ргон, иаҳхылаԥшуан ҳҭаацәа. Уи азыҳәан иахьагьы абраҟа иҭәуп сҭаацәа рзыҳәан ахылаԥшра иҳарҭаз. Уи ухашҭӡом. Уи уцуп уахьцалакгьы. Ауадаҩрақәа узлариааиуагьы убри акәзар ҟалап, абри аҭаацәа иурҭаз адгылара, абзиабара, угәаҿын еихарҳаз, иларҵаз ажәла, уажә хәыҷык инықәырԥшшәа сцәажәозаргьы. Ҳара убас ҳрааӡеит, аби аб иашьеи, аб иаҳәшьеи, урҭ рыхшареи, саб иашьа иԥацәа ҳәа ахаан исызҳәаӡомызт, сашьцәа ракәын. Саб иашьцәагьы, сара убас сгәы иаанагон адунеи зегьы абас еиҿартәуп ҳәа, зегьы абас еибабоит ҳәа, зегьы абас еицхыраауеит ҳәа, зегьы абас еицхылаԥшуеит ҳәа. Ус иҟаӡамзаргь ҟалап, аԥсҭазаара сыздырам, уи атәы сызҳәом, аха ахәыҷы игәы ҭәны данырааӡалак, зегь илшошәа игәы иабоит. Илшогь рацәахозар ҟалап. Абри аԥсҭазаараҿы сара сгәанала зегь раасҭа ихадоу, ма ихадақәоу иреиуоу абри ауаҩы адунеи дзаҭааз ахықәкы, убри аилкаара, аҵакы аилкаара, џьоукы уи рзеилымкааӡакәа имҩасуеит, даҽа џьоукы зынӡагьы иазхәыцӡом, иҟоуп уи аҭак, азҵаара аҭак зхазы иҟазҵаз. Шәара ишәҳәеит ҳанеицәажәоз, схәыҷы аахыс арҭ азҵаарақәа срызхәыцуан ҳәа, шәа шәхәыҷын, аха даара иҵаулаз азҵаарақәа шәрызхәыцуан, са сыԥсыргьы, ацәеижь, иаҳҳәап, аба ҩыӡыргьы, нас иаанхои ҳәа, абри шәазхәыцуан. Уазымхәыцыргьы ҟалаӡом, избан акәзар, узыԥхьо зегьы аклассика литература аҟынтәи, иаҳҳәап, акы зегьы урызнархәыцуеит. Адунеигьы уазхәыцуеит, уҩызцәагьы урызхәыцуеит, узнымаалаша уазхәыцуеит, узнаалаша, иуҭаххаша уазхәыцуеит. Сара адунеи аҟны зегь реиҳа исцәымӷу, сызнымаало, ахаан исызсыдымкыло амци ачарҳәареи. Сара сзын амца амаҷ аду ҳәа иҟаӡам, имцузар имцуп. Иара сусура аҟынгьы. Убри азы акәзаргьы сыздырам изыхиоу, аха сара исзықәҿиоит ари адунеи аҟны. Аус сыцызуа, сызлашәо аколлектив ауаа дуқәа роуп есқьынгьы. Ауаа дуқәа зысҳәо ижәдыруеит ари, да, дипломат акәӡам сызҿу. Гәаныла иҭәу, здырра рацәоу, аамысҭашәа ауаа. Адунеи зегьтәи алитература институт ҳәа са сызҭашәаз, уи иахьагьы анаука аҩнаҭа ҳәа ишьоуп. Уагь ибзиаӡаны аҵара шәҵон, шәырҵаҩцәа, шәлекторцәа шәалкааны шәрыман сара иахьынӡасаҳахьоу ала. Са салыркаауа сыздырам, аха дара адунеи зегь нарызхыԥша дуз уаа дуқәан. Аҵара дуӡӡа змаз уаан, узхьадырԥшуан. Сара уажәы исгәалашәоит, уажә ҳара иахьа аӡәы, ҳастудентк, акы иҳарыҩуазар, анаԥшы-ааԥшырҭа рацәоуп, аха рацәак бзиа изымбо дыҟоуп анаԥшы-ааԥшра. Иашами? Ари иурбоит, ари ҟаҵатәуп, абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҵатәуп ҳәа акакала иурбар, нас акы дазхәыцуеит, ус зегьы еиԥшӡам, аха ахаан исгәалашәаӡом абри абас иҩы ҳәа. Сара напыла аҩыра ианазго зегьы аганаҟны апунктуациа дыргақәа ракәын игылаз. Ма аџьшьара дырга, ма азҵаара дырга, ма акәаԥ рацәа, абарсгьы, значит, узырхәыцша. Убригьы бызшәами, нас? Абас азнеишьа ҳзырҵаз ауаа дуқәа, ак ҳзырҿыҵаазар, уигьы акыр иаԥсоуп. Алакәқәа иреалтәу ҳаԥсҭазаара иабанӡеимадоу? Ҳаԥсҭазаарагьы лакәуп. Ҳаигәаҳҭаӡом акәымзар. Аџьашьахәытә лакә, афантастика. Уагьы сара зны-зынла хәыҷык сгәы ихьнашьуеит, алакә закәи ҳәа иансазҵаауа, аԥсҭазаара закәи ҳәа исазҵаар иаҳа исҭахуп. Мамзаргьы атекст. Текступ, ҳзыхьчазгьы текступ, ҳзызхәыцуагьы текступ, ҳакәша-мыкәша иҟоугьы текступ, абригьы текступ, аха изтекстда? Убриоуп. Раԥхьа иҟан ажәа. Да. Раԥхьа иҟан ажәа. Шәара, нас, зехьынџьара шәалыркаауан. Гороскопла шәара алымқәа рдырга шәаҵанакуеит. Урҭ еснагь иандырҽхәо бзиа рбоит. Акритика шәышԥазыҟоу? Уи еимадамзар, иагьа уалымзаргьы иуарҳәо умаҳар, акгьы улҵӡом. Акызаҵәык сара издыруа, иахьатәи сара анацәа, аҿарацәа збоит, рхәыҷқәа рхы инықәсуа иакәым раҳәо. Уи хәарҭаӡам. Уи алым акәым, абгахәыҷгьы иаҭахӡам. Хымԥада. Дыргәыбзыӷны иурбароуп ахәыҷы. Дурхәыцроуп, иара изеилымкаауазар. Мамзаргьы уара уҿырԥштәала ибозароуп. Аҿырԥштәы зегьы ирхадазар ҟалап. Зегь реиҳа ихадоу аҿырԥштәоуп. Иҟоуп абри аҩыза, иара анаукаҿгьы иҟоуп, уажәы иаҳҳәап, аграмматика аҵара маншәалаӡам. Иашоуп. Измааноу аԥҟара ҵаны, нас аԥҟара ухы иаурхәоит. Ахархәашьа удырбоит амодель аҿы. Зегь моделуп ҳаԥсҭазаараҿы. Амодель анубалак аԥҟара ухаҭагьы иухәыцуеит. Сызҵаара маҷӡак шәацәхьаҵит. Шәхаҭа акритика шәыдышәкылома, насгьы шәара шәхы иазыжәуама? Зегь реиҳа исыдыскыло схы иазызуа акритикоуп. Избан акәзар, акритика ишԥаудумкыло? Аколлектив уаналоу, ауаа уанрылоу, иуарҳәо умаҳауазар, ауаа аус узрыцуҵом, иҟауҵогьы алҵшәа иуӡом. Ушәеизхәыцлароуп аколлектив аҟны. Зынӡа иалкааҵәҟьаны ииашамкәан акритика узыругьы аҭак ҟаҵашьа уақәшәозароуп. Хымԥада, иара уигь уазхәыцыр, уигь акала угоит, дыррак уоуеит. Изылҳәеи, илзырҳәеи абри? А как же, акритика ыҟамызҭгьы, ҽеи ҟалозма ҳакәша-мыкәша? Абыржәы ҳаԥхьа иқәуп Аҟәырҟан. Сара издыруеит шәара уи аԥсышәала ишеиҭажәгаз. Абри, нас, даара иус дууп, шәышԥазнеи? Насгьы аԥсылманра шәышԥазнеи? Зҵаара дуӡӡоуп ари. Ну, дырҩегьых исгәаласыршәоит. Алакә, анашалнатә лакә ҳәа иашьҭоуп даҽакала, алакә ссир, адунеи аиҿкаашьа иазку. Афантастика. Сызмыԥхьаз афантастика иахьа ицәырҵуа сахьымӡар ауеит акәымзар, адунеи зегьтәи афантастика сзымԥыхьашәо зегьы саԥхьеит. Уигьы адунеи аиҿкаашьа, ауаҩытәыҩса ихәыцшьа. Ари зегьы, ну, аимадашьа, аструктуроуп зегь зызку, ус ами, аиҿкаашьа. Ари зызкуи, аригьы ҳазмадахаз адунеи шеиҿкаау, убри адунеи ҳшанаалаша, иҟаҳҵаша, иҟаҳамҵаша. Инструкция по жизни шырҳәо еиԥш, ахымҩаԥгашьоуп изызку. Ушԥазымнеиуа, ари сара сгәанала, сыԥсҭазаараҿы снапы иҵыҵыз, ма сзызхәыцыз зегьы-зегьы еизыркәкәахын, абри аҟаҵаразы акәзаарын. Абри азхәыцра, абри азнеишьа, азнеира. Шәымҩа убрахь шәнанагеит. Ахала снанагеит. Шәара шәыжәлантәқәагьы шәышьҭра ԥсылманцәаны, амуллагьы дшәылан. Амулла Маҳҭы ҳәа дыҟан, уи аҵара ду иман, лымкаала ҿырҳәала идыруан араб бызшәала Аҟәырҟан. Урыстәыла аимператор иҟынӡагьы дцахьан зҵаарақәак рзыҳәаны. Уи даҽакуп, нас уи ҳгенеалогиагьы адҳәалоуп. Иидыруаз рацәаӡан. Сара сабгьы, егьырҭ иӡырзымгоз саб иашьцәагьы ԥсылманцәан. Ԥсымила ҳамҳәакәа астол ихатәаӡомызт, аишәа ихатәаӡомызт. Аха егьа ус иҟазаргьы, иаразнак, сара иахьынӡеилыскаауа, шәазымнеиӡеит аԥсылманра, ауахәамақәа шәанырҭаауазгьы ыҟан, уимоу КГБ ишәыԥхьахьан, акомитет ахь ишәыԥхьахьан, убри атәгьы ҳзеиҭашәҳәар. КГБ уи даҽа зҵаароуп, избан, иара иамадоуп, аха избан акәзар, ну, дырҩегьых инеиуеит абри, ну, сакрал ҭыԥ ҳәа рымҳәало, сакрал ҭыԥ, угәы унанагоит зегь дара роуп. Иҟои, снаԥшы-ааԥшуан, афҩы бзиа избон, иладан, ацәашьы анблуа афҩы акалашәа иҟоуп, уи ашьҭахь, нас егьи аџьамақәа рахь снаԥшуа саналага, амни азан абжьы анго схәы сжьы гылоит, убриаҟара ухы инаркны аҟынӡа уеимнадоит. Избанзар, уи убри ауаҩы абзиаӡарахь, аҳаракырахь узыԥхьо шьҭыбжьуп иара. Ус баша-маша шәааи, шәматанеи ҳәа акәӡам иаҵанакуа. Бзиа избон, снеиуан. Ишәгәалашәозар, Jesus Christ Superstar ҳәа иҟан, Ллойд Вебер илибретто сымԥыхьашәеит. Сшаԥхьоз исхашҭит џьара, ауаа рацәаҩны иахьтәаз исхашҭын сцеит. Нас иазхәыцит, ари сара уиаҟара ӡырго сфанатны сыҟазма? Фанатизм бзиа избаӡом аханатәгьы. Хымԥада, ари радикализм, афанатизм. Уи џьаргьы иманшәало усӡам, уи ҽеиӡам. Аха исазҵааит, бадызцалеи ҳәа. Акомитет аҿы. Садызцалаз издырыр сҭахуп. Уи усҟан уажә ирмараны исҳәеит, аха усҟан даара сгәы иалсит сара. Избан акәзар, сара ԥырхагас, аԥырхага ҟазҵо иакәны сырмааӡаӡеит. Саргьы сгәы иҭаӡамызт аԥырхагара. Насгьы сара, ари даҽаџьарантәи ибзаауеит ҳәа шԥасарҳәоз, егьырҭ аҵара змам иоуп ус зҳәашаз, уаҳа акгьы. Аҵара зысҳәо адырра змамыз. Ари иарбан шықәсқәаз? Ари уажәы сыԥсымзар, ахԥатәи акурс аҟны убысҟан как раз адепутат салырхит. И апартиагь саларҵеит сыҟаӡамкәан. И Ленин истипендиа сырҭеит. Арҭқәа зегьы аӡәы игәамԥхазар ауеит, исыздырӡом, избан акәзар, убри атекст уи еиԥш егьа ҳаԥхьахьан. Насгьы ақырҭцәа рхаан аԥсуаа зҽалызкаауаз рҭахымызт, хымԥада. Ну, урҭ аԥсацәан. Урҭ аԥсацәазма? Урҭ аԥсацәан. Ақырҭцәа, сара убри аамҭа саназхәыцуан, сара ԥырхага смоуӡеит џьаргьы. Избан сыздырӡом. Знык исарҳәеит, амала, быжәла акәмызҭгьы, Иҟалап, абри сҳәарц акәын, иҟалап шәыжәла. Быжәла акәмызҭгьы, ибҳарбарын бышдепутатыз. Шәыжәла, шәаб иашьцәа дуқәа, иҟалап урҭ рыхьӡгьы џьара рольк нанагӡазар. Сыздырам. Аҭак сзыҟаҵом, аха исарҳәаз ауп исҳәо. Аиатқәа руак аҟны шәара иахьынӡаздыруа ишәзааигәақәоу иреиуоуп, уи ус зегь шәзааигәоуп, уи акы алсхыргьы азин сымаӡам, аха зегь реиҳа здыруа акагь ззымдыруа иоуп ҳәа абри шәҳәахьан. Уи жәытәӡатәи афилософцәагьы ирҳәахьан. Аԥсуа данцәажәогьы, аӡәы угәы ишԥаанаго ҳәа ианиазҵаауаз, ҳаҭыр ақәҵаны сара издыруеи, аха нас иҿынеихон, игәаанагара аҳәарахьы диасуан. Аха абри аус убас иҟоуп, ари амацара акәӡам, ари амацара иаҳҳәап, абарҭ сара аиҭагамҭақәа сызхәамԥшыз акагьы ыҟаӡам, сара ббызшәа егьа ибзиаӡан иудыруазаргьы, ахыҵхырҭақәа зегьы умбакәа, ара агха аҟаҵара азин ыҟаӡам, иузымдыркәа иҟауҵаз агха азыҳәан ԥырхага умам ҳәа иҟоуп, аха ишудыруа агха аҟаҵара азин умаӡам. Зегьы еиҿсырԥшаанӡагьы сара аханатәгьы иансықәмақара зынӡагьы, Библиа шәҭахума, атекст иҟаз зегьы-зегьы исымԥыхьашәо зегьы срыԥхьахьан хаз-хазы. Аха нас абри ансымԥыхьашәа, абригьы шсымԥыхьашәаз машәырлоуп, сара адоктор диссертациа азыҳәан аматериал еизаҳгон, ҭаацәаныла ҳмашьына ҳақәтәан ҳцон Ҭырқәтәылаҟа, Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа рыбзазашьа, дара ирдыруа абри аганахьала еилаҳкаарц азыҳәан, адәқьан ахь сыҩналеит. Сахьыныҩналаз раԥхьа исымԥыхьашәаз Саблуков иеиҭагамҭа Аҟәран. Ишьҭысхит, саԥхьеит. Раԥхьа санаԥхьа, ани Абиблиа самыԥхьахьази, Ҭоурат самыԥхьахьази, Моисеи ипятикнижие ҳәа изышьҭоу, уи нахыс арҭ аевангелиқәа ицәырганы иҟоу аԥшь евангелиак исымԥыхьашәо зегьы срыԥхьахьан. Знык абни Саблуков иеиҭагамҭа санаԥхьа, зегьы иҟарҵо агха саргьы иҟасҵеит. Са сызусҭадаз, нас, иҟасымҵакәа? Иарбан? Ихҩылаауп ҳәа сгәы иаанагеит. Ари хҩылаауп, ари аны исаҳахьоу ауп, иарбан ара апритча, иааго апритчақәагьы иҿыцу акгьы ыҟам ҳәа иҿыцу акгьы ыҟам. Аха абригьы дырган. Абригьы машәырла иҟамлаӡеит. Убри нахыс ауп, нас Ҭырқәтәыла ҳахьнеиз, Гәымба ҳәа дыҟан, уи аԥсылманра икын. Абри аҟны ҳнанагеит. Убри абас иахьагьы дысгәалашәоит, абас адашьма дықәтәаны. Зны аиаҭқәа рҳәара даналага, уи хашҭшьа змаз, рыцҳарас иҟалаз, ҳара зегьы амни акинолентала ианаҳҵон, бжьылагьы иҭаҳаҩуан, сахьалагьы иҭаҳаҩуан, зегьы-зегьы. Абри хәы змаӡамыз свидеотека, скинотека аибашьраан зегь ҭахеит. Убриаҟара сгәы иалоуп. Зегь реиҳа исцәыӡыз аматериалқәа зегьы ухауршҭып абни исеиҳәоз. Абыржә еиԥш исгәалашәоит, насгьы дҵаауан, бара бгәы ишԥаанаго, ари иҟасҵо акыр бгәы иахәома ҳәа дсазҵаауан. Сгәы иахәоз, уи бзиоуп, адин мчыла усӡам. Адин мчыла усӡам ҳәа. Шәара шәазнеит, иара шәматериал ыӡзаргьы, уигьы нас ҳазшаз уи амҩахь шәдәықәиҵазар ҟалап. Сара схаҭа қьырсиан динхаҵара ныҟәызгоит, аха иарбан динхаҵаразаалакгьы пату ақәысҵоит. Еивагара рымаӡам, акы заҵәык зҵаарақәак рыҟны ада, авраамические ҳәа иҟоу, Авраам, Ебраҳам рҳәоит, Абраҳам рҳәоит, Омар Бегәа ииҳәо агәра ҳазгар, иара иакәӡам сара уажәы мап зцәыскырц сҭаху. уи адырра даара иуадаҩуп азыҳәаноуп, иҳаздырӡом, аха аублаа ҳәа аԥсуаа пааимбарс ирзылбаашьҭыз Абраҳам иоуп ҳәа. Ибраҳим рҳәоит, убысгьы Омар Бегәа даара аинтерес зҵоу агипотезақәа аирԥшуеит. Хыҵхырҭас иҟоу акызаҵәык ауп, единобожие ҳәа Анцәа изаҵәра ауп ҵакыс ирымоу. Агьырахь зегьы еивыгарақәак рымазаргьы, ари акоуп, ари гәаларшәагоуп, ари ҿыцӡам. Ари абарҭ ахԥа ирҳәо зегьы даҽакала еиҭаҳәаны, развлечение ҳәа агхахь иҟарҵаз, различай, смотри, уахәаԥш. Ара еивыгара, шәа шәқьырсиануп ҳәа, ақьырсиан иаша аригь ҳаҭыр ақәиҵоит. Аԥсылман иаша ақьырсиан ҳаҭыр иқәимҵар диашаӡам иаргьы. Убри иакәын сызнеирц исҭахыз, ауаҩы Анцәа игәаҿы дыҟазароуп ҳәа сыԥхьаӡоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ауахәамаҿынгьы акәӡам, аџьаамаҿынгьы акәӡам, ақьырсианцәагьы аԥсылманцәагьы саҭарымҵааит. Иагьа џьара унеиргьы, уа џьаргьы дубаӡом, абра дыҟамзар. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, иара нас ари адинхаҵара азҵаара, атема уи даараӡа иҵаулоуп, насгьы ҳара ҳдырраҭара даҽа хырхарҭоуп иамоу азыҳәаны ирацәаны инарҵаулан ҳазааҭгыларгьы сҭахӡам, даҽа темак ахь ҳаиасыр сҭахуп. Уажәы иаҳҳәап, Дубаи аемир Аль Мактум даара иҟәыӷоу уаҩуп, иара иабгьы ус дыҟан. Дубаи нас анефть рацәаны иаман, убри анефть нҵәо ианалага, ԥхьаҟа ихәыцуаз уаамзи анапхгара, акурорт, атуризм ала аекономика дырӷәӷәарц рыӡбеит. Убри азын адунеи еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи акрыздыруаз ауаа, аспециалистцәа Дубаиҟа усура инарыԥхьеит. Иахьа уа аекономика шыҟоу, Дубаи шәҭышха шыҟоу зегьы ирдыруеит, уи атәы ҳалацәажәар ҳҭахӡам. Убри зегь зыбзоуроу аемир Аль Мактум иоуп. Абас нас, сахыкәшаны исҳәарц исҭаху, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, аемиратоума, ҳәынҭқарроума, республикоума, шьагәыҭс иамоу ауаҩытәыҩсатә ресурс оуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ауаа акрыздыруа, аҟазацәа, зквалификациа ҳараку аспециалистцәа. Ҳара ҳҟын аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иаҳҳәап, аиҳабыратә, абиԥара, акрыздыруа ауаа, анцәа шәышықәса нырҵаат, аха урҭ анцалак ашьҭахь аӷьараҳәа ирыҵагылоу, изыԥсахуа ауаа ҳамоума, анаука аганахьалагьы, егьырҭ ахырхарҭақәа рганахьалагьы? Ҳашԥаҟоу, аперспективақәас ижәбои? Ари азҵаара агәы хьацуп. Агәы хьацуп, избан акәзар, сара 4 шықәса ҵуеит абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ҳуниверситет аҿы аусура салагеижьҭеи. Избо аҿар даара гәынкылара змоу ҿароуп. Иԥшӡоуп, ихаауп, адыррагьы роур рҭахуп, аха зегьы еиԥшӡам, ҳәарада. Зегьы еиԥшӡам, аха зны-зынла сара сықәлацәа згәы каҳаз рацәаҩны иҟоушәа збоит. Избан акәзар, шәазхәыц, аӡәы ак ҟазҵарц зҭахугьы, изылшогьы, иҟаиҵо, иахылаԥшыша хьаас димаӡам. Абас избоит сара. Ари абызшәа аганахьалоуп, абри ауп са исзырҳәо. Анцәа иҟнытә, сара Олег Алексеи-иԥа раԥхьаӡа ианеибаҳҳәозгьы абри аидеиа, иаҳҳәап, абни абызшәа ахылаԥшратәы. Са сахьынаԥшы-ааԥшуаз, ҳаинститутқәа зегьы аус руеит. Аҵарауаа ҳамоуп, Анцәа иҟнытә. Аха иахьатәи аамҭа иақәшәо шьаҿа ӷәӷәала, шьаҿа ихыргартә еиԥш аҭагылазаашьа рмоуӡеит, дара ирхараӡам. Ахылаԥшра рымазҭгьы, аиҵыхра азыҳәан ацхыраара роурызҭгьы ианаамҭаз. Са исҳәаӡом, аибашьра ашьҭахь 10 шықәса рыҩнуҵҟа иҟаз аҭагылазаашьақәа изхашҭуада, сара 3 шықәса ара сыҟан аибашьра ашьҭахь. Са ибзиаӡаны исгәалашәоит уи аамҭа, заҟа иуадаҩыз. Ахәыцра акәым, аҩбатәи аибашьра усҟан акәын ианыҟаз, бытовая война ҳәа изышьҭоу. Иаҳагьы ихадан. Иаҳагьы ихадан, иаҳагьы еицәан, иаҳагьы аимадара. Убысҟан иҳамаз аимадара, нас иахьцаз сыздырӡом. 20 шықәса аҵыхәтәантәиқәа, убырҭ ма, убырҭ 20 шықәса ацхыраара рымазҭгьы, еиԥҟьаӡомызт. Вот абиԥарақәа ианеиԥҟьахалак, ианеимадамхалак, нас иуадаҩуп, аԥсҭазаара уадаҩхоит, хымԥада. Иара абызшәатә лымкаала иаҳҳәозар, амни алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр ҳәа иаҳарҭаз. Изаартыԥхеи абри аҩыза? Избан акәзар, аинститут аҿы уи аҩыза хырхарҭа ҟамлаӡеит. Избан акәзар, апедагогикатә институт аҟны ус ахәыҷқәа ирыхәашьыз ахырхарҭа ирзымдыруан акәӡам, адгылара рмоуӡеит. Абри абызшәа анаҩс ҳазааҭгылар сҭахын, хыхь Омар Бигәаа, ҳџьынџьуаҩ ду, иӡбахә шәҳәеит. Омар Бигәаа игипотезақәа инықәырԥшшәа акәзаргьы, акык-ҩбак рыӡбахә ҳҳәеит. Убарҭ ируакуп аԥсшәа, аԥсуа бызшәа 20-тәиу адунеи зегь раԥхьаӡа ицәырҵыз абызшәақәа иреиуоуп ҳәа иҳәоит. Иара абри ашумерцәа роума, афарсиоума, 10-тәиу абызшәақәа аԥсшәоуп шьаҭас ирымоу ҳәа, ҳаԥсуа ажәақәа хәҭа-хәҭала ишышаны, иара нас уи даара ауаҩы агәра игартә иааирԥшуеит. Сызнеирц исҭаху, ус акәу, анс акәу, ҳбызшәа 10-тәиу абызшәоуп, абызшәа мал, абызшәа амилаҭ азыҳәан изакәу уи ара алацәажәара аҭахӡам, зегьы ирдыруеит. Абас еиԥш иҟоу 10-тәиу абызшәа аԥеиԥш иааркьаҿны. Иахьынӡасылшо ҩажәак рыла исызҳәозар, шәа шәазхәыци, нациа ҳәа иахьа ҳара ҳазҿу аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан амилаҭқәа хаз рцәырҵра, уи аҵыхәтәантәи аамҭоуп изызҳәо. Анкьаӡа иҟаз, 10-тәи аамҭа азыҳәаны, абшьҭра-абшьҭрала, уаԥшь-уаԥшьла, ауаа зынӡа еиҿыҵӡо иалагаанӡа зегьы еиванхон. Ашумерцәагьы, ахаттқәагьы, ахеттаагьы, аԥсуаа, ус, ари даԥсуоуп, ари дхеттуп, агьиуп ҳәа аханатә ас иҟаӡамызт. Аханатә ауаԥшьқәа ракәын иҟаз. Дара-дара зегьы еилибакаауан. Нас еиҿыҵуа ианалагалак рыбызшәагьы ахалҵон. Сара иахьа даараӡа сгәы снархьуеит, ари араб бызшәа аҟынтәи иааит, аԥсшәа иатәӡам, ари аҭырқәшәа аҟынтәи иааит, акы изымдыруа иоуп абри зҳәо, избан акәзар, хыҵхырҭак ауп ирымоу даргьы. Уажә шәазхәыц, абригьы, абри аамҭа азыҳәан сара инеиҭазгоз заҟа хәыцра узцәырнаго, абри абызшәа, значит, ихыркӡаны измоу афразеологизм ауп, ус ами? Афразеологизм ҳара ҳтәи арабцәа ҳнеидтәалан иҳаӡбазшәоуп ишыҟоу. Убриаҟара еизааигәоуп, стилистика акоуп иҳамоу. Абри амрагылара ҳәа ҳазҿу, иааигәоу амрагылара иқәнагаз ажәларқәа зегьы ҳаилахәуп, ҳаиласуп. Нас ауп ҳанеицрыҵ, избанзар уи ус иҟалеит нас. Ҳҭоурых зегьы абызшәа иаҳәоит. Абызшәа иамҳәар ҟалаӡом. Ихадароу ажәақәа аб, ан, амра, адунеи, абарҭ зегьы, зегьы, зегьы еицҳамоуп. Иабантәаанагеи? Ҳа ҳабантәааи? Нас ҳбызшәа хәы змаӡам амалоуп, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа. Иӡуама? Сара исҭахӡам абас угәы казыжьуа апрогнозқәа рыҟаҵара, аха ҳахьынаԥшы-ааԥшуа уиоуп иаҳбо, шәара аҵарауаҩ ду иаҳасаб ала шәгәаанагара саҳар сҭахуп, нас иааркьаҿын иҟаҳҵар акәу? Избан акәзар, абри ҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит арахь. Са сызлахәаԥшуала, абызшәа ҳара иаҳҭаххеит ҳәа ахала иӡӡом. Абызшәа ыҟоуп, ҳара ҳауп иӡуа. Ҳа ҳаналамцәажәа, ҳҳәынҭқаррагь ҟалаӡом, ҳаргьы ҳара ҳҟаларгьы, ҳа ҳаԥсуаахаӡом. Ҳбызшәа ҟанаҵы ҳҳәынҭқаррагь ыҟоуп. Хышықәса раԥхьа аконцепциа еиқәҳаршәеит ҳуниверситет аҿы. Хышықәса раԥхьа иҟаҵатәыз амодель шьақәҳаргылеит. Са сахьынаԥшы-ааԥшуа, абри иахылаԥшыша, хылаԥшра аҭахуп, хымԥада, избан акәзар, адунеи убриаҟара еиласахеит. Абызшәақәа дара-дара еилаԥсо иалагеит. Уи нкылашьа амаӡам, аха нкылашьа змоу уара утәы ихадароу ҳәа иҟоу угәыцә, угәыцә уахыламԥшыр ҟалаӡом, уара уахыламԥшыр даҽаӡәгьы дагәҭасуеит. Нас уара узусҭада? Абри иҟаҳҵаз алагалақәа, сара сгәы макьана зынӡаҵәҟьа икасмыжьыц, издыруада иахәаԥшыр ҳәа. Убриаҟара алагалақәа ҟаҳҵеит, алагалақәа рнаҩсан ари ҟашәҵа ҳәа акәӡам, ҳара ҳмодель ала, ҳамни ацентр аусушьала ишьақәҳаргылеит проектк аҳасабалоуп ари ҳшалагаз, ишәгәалашәозар, зынгьы араҟа, ҳалацәажәон, аиеи, зынгьы араҟа, убри аахысгьы абри азҵаарақәа рыӡбароуп ҳазҿу. Проектла ҳалагеит. Сара шәсазҵаауазар, проектк алкааны анагӡара ҩыџьа-хҩы рыла ҟаҵашьа амаӡам. Ара зегьы рымчеибырҭароуп, академиа уа иҟазароуп, аинститутқәа уа иҟазароуп, зегьы еидызкылаша акы алырхуа. Исҳәарыма? Аидымгылара, аиҵашьыцра, уигьы ыҟоуп. Ахыламԥшра, уажә абызшәа иазкны ҳхылаԥшыша орган ҳамоуп ҳара, амахәҭа ыҟами? Уиаҟара амч амамзар ҟалап иара аԥаса еиԥш. Аха аԥаса ианыҟазгьы рацәак атәыла зырбгаз уаҩ дсзымԥшааит. Ана иаҿуп, егьирахьгьы иаҿуп, егьирахьгьы иаҿуп, дасу изҿу еимаздаша ҟалаанӡа, еимаздашагьы зусҭцәада, аҵарауаа роуп еимаздаша, ачынуаа ракәӡам. Аҵарауаҩ, гәыԥҩык аҵарауаа неидтәаланы абриоуп иҟаҵатәу, аконцепциа ҳамоуп, абри аконцепциа абри амахәҭа аҟны иҟаҵатәу абриоуп ҳәа, хаз-хазы хырхарҭа цыԥхьаӡа, иҟаҵатәу аусқәа шьақәыргыланы, иҟазҵаша дазгәаҭаны, ианыҟарҵалак иҟарҵаз ахаҭабзиара гәаҭаны, аус ахьынӡауша ахәшьаны, нас ирылаҳгалароуп. Аха ари зегьы иеиқәусыԥхьаӡа зегь ҟаҳҵаанӡа абызшәа иалацәажәо ыӡыргьы ауеит. Ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа урысшәала ацәажәара иалагахьеит, рбызшәа рызҳәаӡом. Ари даара узырхәыцуа акоуп. Аҵарауаа шәҳәеит. Хыхь сызҵаарагьы хәҭак ахьала аҵарауаагьы ирызкын, аҵарауаа рыдагьы аҟазацәа, аспециалистцәа, иара иахьа ҳҳәынҭқарра иабанӡа аҵагылоу. Абри акадрқәа рызҵаара проблемоуп иахьа ҳҳәынҭқарраҿы. Иара ауниверситет аҿынгьы ишԥаҟоу убри азҵаара? Уажә шәазхәыц, уажәы аки бжаки аштат еиҳаны аӡәгьы имазар ҟалаӡом. Уажә сара напхгаҩык иаҳасабала проект анагӡара иадызгаларц исҭаху ауаҩы анагь аус иуеит. Сара ма абжеиҭабжа исҭар сылшоит, ма акгьы сызиҭаӡом, баша еицәажәарыла дҳадаҳкылар акәхоит. Ас ихыԥхьаӡара маҷуп, аусуцәа анырацәамха, хыԥхьаӡалацәагьы злаҟалои? Зегь рыла иазхәыцны аҳәынҭқарра аиҳабы иҟны еилкааны, инаганы сҳәаӡом, ижәбома, инаҳгахьеит изныкымкәа. Еилкааны адгылашьа аназырыӡбалак, иҟазҵо макьана Анцәа иҟнытә иҟоуп. Аха уаҵәы ашьҭахь иҟало са шәсазҵаауазар, аҭак сызшәыҭаӡом. Анцәа иџьшьаны иҟоуп макьана хәышҭаарак, уи аҟынтәи абналара сҭахӡам. Уи ҳауниверситет ауп. Избан акәзар, уа аҟаҵара ҳалшоит, иҳалзыршогьы аиҳабы даҳхагылоуп. Ишәасҳәари уаҳа? Ахылаԥшра рҭахуп изылшо. Изылшо макьана иҟоуп. Аха изылшо, ирылшо зегьы ирыҵагылоу абиԥара ирызрыҭаӡом иахьа иҟоу аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Убри акәын исҳәарц исҭахыз. Изылшо ыҟоуп, адырра змоу ыҟоуп, аха абри дыррала аимадара шԥаҟоу, нас, аҿар ирыҵагылоу, аҿар бзиагь ҳамоуп, ҳҿар цәгьоуп сҳәаӡом, аха насгьы абри априоритет зуҭаша адырра змоу, зквалификациа ҳараку ауаҩы иами, зны-зынла уи ҳагуп ҳара аԥсуаа, ауаҭахыла ҳаназнеиуа аҟоуп, субиективла ҳаназнеиуа аҟоуп, уи ишәҳәеит исҳәарц исҭахыз. Уи акы, ҿырԥштәык шәзаазгоит абыржәы. Абни ҳцентр аҟны апроектқәа инаҳагӡо, ҿыцк алаҳгала ҿыцӡам, уи ҳалагеижьҭеи ахԥатәи уахь секторкны иҟоуп. Ахԥатәи асектор апроект ҷыдақәа рсектор ҳәоуп ишымоу. Иахьынӡаҳалшо бызшәа ҳзалацәажәозар ҳәа. Алацәажәарагьы акәӡам, аҟазара ашьаҿақәа, конкретла иҟаҵатәу азҵаарақәа проектла ишаны, адҵақәа рыҭаны рынагӡара ҳаҿуп. Убыс проектк алаҳхит, абызшәа ашҭа ахьӡ ҳҵеит. Актәи ашьаҿа сынтәоуп ианҳалша аҟаҵара. Иацаҳҵараны иҟоу апроектқәагьы рацәаны ишьҭоуп. Иаҳнарбаз, шәазхәыц, даара узыргәырӷьаша алҵшәақәагьы ыҟоуп, ухы узыркыша алҵшәақәагьы ыҟоуп. Аха амҩақәа ԥшаатәыми? Уажә ҳахәаԥшуеит, абас ҳхы ҳзыркыша зцәырҵи, цәырызгеи ҳәа. Иҟаҵатәу амҩақәа алаҳхуеит, аус рыдаулоит. Макьана иҳалшонаҵы. Знапы алакыз зегьы ргәы ацԥыҳәаны рҽаладырхәит. Уи даараӡа игәышьҭыхгоуп. Ушьҭа исҭахуп сара шәара шәхатәы ԥсҭазаара, шәҭаацәаратә ԥсҭазаара атәы ҳалацәажәарц. Шәара аҭаацәара анаԥышәҵозы, сара иахьынӡаздыруа ала, ари аӡбамҭа шәара ишәыдшәымкылаӡеит, шәара шәымҵадырсит. Аха анаҩсан шәара даара иӷәӷәа-ҟацаӡа иҟоу, зҳәатәы еиқәшәо аҭаацәара бзиа аԥышәҵеит. Уигьы машәыршәа иҟамлаӡеит, хымԥада. Абри ишԥашәылшәыршеи? Выключайте слово шәымҵадырсит. Са исхарамызҭгьы акгьы ҟалаӡомызт. Иашоума? Маҷк ишәхаран усгьы. Ну, ус иҟалеит нас. Иашаҵәҟьа шәасҳәоит, сара сдунеи қәыԥшышьа злаҟоу ала, ҭаацәара аԥҵашьагьы схахьы ихаан иааиӡомызт. Егьа интерес ыҟазаргьы, аҭыԥҳагьы дзызхәыцуа маҷхәым, аха абри иахьа, абри мамзаргьы абас иақәкны, ус акгьы сгәы иҭаӡамызт. Убри ауп, иаалырҟьаны иҟоу, ишәасымҳәои, нас, сыԥсҭазаараҿы иаасыхҭысыз зегьы иаалырҟьаны иҟалаз усуп. Уигьы убри разряд ахь ицон. Убрахь иаҵанакуеит. Аха даҽак шәасҳәоит сара. Аҭаацәараҿы аҳәоу анеиқәымшәа, иуцәымӷу, иугәамԥхо, узқәышаҳаҭымхаша иахьеи уахеи иубозар, уи ҭаацәараӡам, уи аҭаацәара алҵӡом, уи аҳәоуеиқәшәара алҵӡом. Угәы рҭынчны аҩныҟа снеиндаз ҳәа угәы уха умнеиуазар, арахь аусурахьгьы ус узцаӡом. Хымԥада, уусгьы уқәҿиаӡом. Акызаҵәыкгьы уқәҿиаӡом, уҭаацәара аныманшәаламха. Аилибакаара абанӡахадоу? Аидгылара, аилибакаара. Нас идеал хыхь ауп дахьыҟоу, шәымдыруеи? Хымԥада. Араҟа акы уанарыжьроуп, акранаужьроуп. Акы уаргәамҵыргьы, хәыҷык иучҳароуп. Уаргьы урычҳауеит, даргьы урычҳауеит, нас уазааиуеит, иреиӷьу аҭагылазаашьа. Шәыԥшәма дарӷьажәҩаны дшәывагылоуп, сара иахьынӡаздыруа ала. Ну, зегь ҳаибаркны ҳазмоу. Иара иоуп усгьы. Усоуп. Ну, уи аҭаацәара аганахьала сара сани саби реизыҟазаашьа ала издыруеит. Избоз амодель сҭаацәараҟны избеит нас. Шәара ҩыџьа ахшара шәымоуп, аҷкәыни аӡӷаби, быжьҩык амаҭацәа ыҟоуп. Анцәа иҟнытә. Шәыҷкәын фҩык ахәыҷқәа имоуп, усоума? Ааи. Иара Сҭампыл дыҟоума, рнапы злаку шәхәыҷқәа? Аиаша шәасҳәап, сара хәыҷык сгәы сыхьуан, хәба-фба бызшәа рдыруеит рҩыџьагьы. Аԥсшәа зегь раԥхьа иргылаӡаны. Ну, аҷкәын иаҵкыс, уи иаҳа насгьы дышхәыҷыз Москваҟа дагеит, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы, зегь актәи рбызшәа, рхатәы бызшәоуп уи акы. Агьырахь сара абас иадцаланы ирыцааиуан, иадцаланы абызшәақәа зыдсырҵоз, ани са снапы злакыз аҟны исҭахыз. Уахь ихьасырԥшыр сҭахеит. Ака Италиа аҵара ианаҳашьҭ, уаҟа ҳархивқәа шыҟоу жәдыруеит, уаҟа ишьҭоу. Агьырахь арахь мрагылара иҟоу архивқәа жәдыруеит, араб бызшәа алырга, аҭырқәшәа ирдыруа, ицқьаны ибзианы ирдыруеит, рхы иадырхәар сҭахын ҳажәлар ирыхәо. Аха даҽакала иҟалеит. Ус рыԥсҭазаара рбозар, рхы иахәаны, рынхашьа-рынҵышьа бзиазар, рыхшара рааӡозар, уигьы акыр иаԥсоуп, иаԥсацәаны ирааӡоит. Убри ауп сара, амала сара есқьынгьы исҳәалар сҭахуп, иԥшӡаӡам ус аҳәара, аха са исықәҿиаҵәҟьоит абри аԥсҭазаара. Анцәа иҳәаат. Убыс абри смаҭацәа ран Гәдоуҭатәуп, дԥаԥҳауп. Ну, дысзылбаарышьҭызшәоуп ишыҟоу. Убриаҟара сара ишысҭахыз, лхымҩаԥгашьа, лдыршьа, лхәыҷқәа рааӡашьа, ну, даҽак са исзацҵомызт ахаан. Иҵегь ак сҭахуп ҳәа сызҳәаӡом, убриаҟара сманшәалахеит. Ари изыбзоуроу са исыздырам, ус Анцәа срыцҳаишьеит излаздыруа ала, избан акәзар, иахьа аԥсҭазаара акалашәа иҟоуп. Уахьышьацәхнысло уздырӡом. Угәы иақәшәо ауаҩы дануланагала, уҩнаҭахьы дананага, акырӡа аҵанакуеит. Нас избо рҳәоу еиқәшәара, ахәыҷқәа, нас фҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу шәазхәыци, рааӡара заҟа имариам. Зегьы бзиа еибабоит, зегьы акы рҵар рҭахуп. Ихәыҷқәоуп макьана, аха акы анроуҳәалак, ну, ишԥасҳәари, зны-зынла иааџьасшьоит рҭакқәа. Аҩны аԥсышәала ицәажәомашь? Уажә Сҭампыл инхоит? Ашкол аҟны ҭырқәшәала арҵаҩцәа рыдтәалоуп, егьырҭ абызшәақәа ддырҵоит, аха аҩны аԥсышәала ада азин рымаӡам ацәажәара. Уи зыбзоурада, аиаша ҳҳәозар? Рангьы рабгьы. Рангьы рабгьы. Еиҳараӡак рангьы. Но раб аҩны есқьынгьы дыҟаӡам, ижәдыруеит. Уи нас дырҳаҩуп, дааӡаҩуп. Ан лҟынтә иаауеит зегьы-зегьы. Ари ҟоумҵар уаҳшьуеит ҳәа, уҳаԥҟоит ҳәа ус ыҟаӡам. Амала дааҟәымҵӡакәа урыс бызшәа мацарала ацәажәара даналага, абас ианихәаԥшлак, ихала идыруеит икәакь гыларҭа. Усоума? Адисциплина ӷәӷәоуп. Уи хәмаршақә иҟарҵоит, аха усгьы ирдыруеит рбызшәа рымҳәар шыҟамло. Уажәы аҽырбашақәа исҳәо џьышәымшьааит, амарџьа. Усгьы зны иаазгап сара убыс. Иаҳзаажәга арахь ҳастудиахьы. Абас рнапы ианкны зегьы иҩназгалоит. Даара ҳреигәырӷьоит ԥшӡала. Аҵарауаҩ Џьулиета Адлеиԥҳа абзазараҿы дышԥаҟоу? Афатә ҟаҵара бзиа жәбома? Ну, акы заҵәык сара исҵаз, зыҟаҵашьа сҵаз ахәыҷы ицқьаны иҟасҵоит. Агьырахь исзыҟамҵо, ну, ацхырааҩцәа сымоуп, убри уигьы анцәа иџьшьоуп. Егьи аҟаҵара уаманшәаламгьы иуҵароуп, избанзар уара ухшара уааӡароуп, аӡә дааиуеит, ҳаҭыр иқәуҵароуп, ҳаԥсацәами? Асасдкылара. Иумҵар ҟалаӡом. Амцхә узҵом, издыруеит. Аха иудыруа цқьаны ихааны иҟауҵароуп. аамҭазы аҳәса нас, ижәдыруеит, аемансипациа иахысит, уи аԥсуа ҳәсақәагьы ирхьымсыр ауам. Аха иахьатәи аԥсуа ԥҳәыс шәара шәыблала дышԥажәбо, дышԥаҟазарц ахәҭоу аԥсуа ԥҳәыс, ҳаамҭазтәи аԥсуа ԥҳәыс? Зегьы иреиӷьасшьо ҟазшьак ыҟоуп. Дмыцәхәымзароуп, џьаргьы. Дмыцәхәымзароуп. Нас уажәы дырҩегьых арахь самхагьежьуеит. Ари ислам излаҳәо ала, аԥсылманра излаҳәо ала, аԥҳәыс деиҵоуп ахаҵа иаҵкьыс. Иашаӡами? Иашаӡами? Уи саргьы традициала сааӡоуп, ус сыԥхьаӡоит, аха уажәы хәыҷык аҭагылазаашьа аҽаԥсахызшәа збоит, аҳәса иаҳа аԥыжәара рго иалагеит. Уи ҭагылазаашьоуп, уи ҭагылазаашьоуп, уи ҽеиӡам, уи иашаӡам. Уи иашаӡам. Ахақәиҭра умазароуп, аха ухақәиҭра даҽаӡәы иԥырхагамзароуп. Нас абри аҳәса рхақәиҭреи ҳатрадициақәеи реинырра шԥаҟоу, ишԥеинаало? Ухы уақәиҭуп, аӡәы уиԥырхагахаанӡа, аӡәы духыччо ухы мҩаԥугаанӡа. Аамысҭашәара рҳәоит есқьынгьы. Даамысҭашәазароуп аԥҳәыс. Амала акызаҵәык сара издыруа, уи уцмиуазар, уи узааӡаӡом, избан акәзар, иагьа иула уааӡаргьы, нас ушьҭан зны ушьацәхныслоуп. Ԥсабарала иулазароуп. Аԥсабарала иҳалан ҳара аԥсуаа, уи ауп ҳара ҳгәы ҭганы ҳзыҟоу, ҳаԥсуа, аԥсуа, ҳәа абриаҟара ҳхы ҳарџьоит ҳара иахьа, ани ҳагуп, ари ҳагуп, ани иҟаиҵаз, ари иҟаиҵаз ҳәа, нас, Аҵара умамзаргьы ауеит, аха уаамысҭашәазар. Уаамысҭашәазароуп. Иаҳгәалашәо, генетикала иаҳгәалашәоит аамысҭашәарала ишаз жәларны ҳшыҟаз. Убриоуп иахьагьы ҳаидгылан ҳазмоу макьана. Абри аԥҳәыс аҭаацәарагьы дахьӡо, анрагьы ишахәҭоу иныҟәылго, иара убас нас лусгьы ҟалҵо, акариерагьы ҟалҵо, убри иарбан ҟазшьақәоу еиҳараӡак ихадоу убри азы? Ара модель ыҟаӡам, са сызлахәаԥшуала. Дасу иара дыззыманшәало иаҳа иқәҿиоу усгьы имоуп. Аӡәы иаҳа аусура дазыманшәалоуп, избан акәзар, илықәҿиеит, иалылхит, лымҩа лбеит, иҟаҵатәу лдыруеит, алҵшәагьы лбоит. Агьи аҩны даманшәалоуп иаҳа. Аха уигьы, нас, сара адырра зегьы ирҭахуп. Аха зегь реиҳа, аҵара аганахьала иуҳәозар, всё о немногом и немного обо всём. Ари еиҳау аҟәыӷара аҵара аганахьала са исыздырӡом. Иара ахымҩаԥгашьа аҟынгьы иузымдыруа уҵоит, иахьынӡауҭаху уара уԥсҭазаара иахьынӡазыманшәалоу. Агьырахь иаҳҳәап, уара ишабалак ҳәа акы, уск уахагылеит. Уаргьы уаргәырӷьаӡом уи. Узмыргәырӷьо, иуқәымҿио уаргәырӷьаӡом. Абыржәы хшыҩҵакк шәҳәеит, аинтерес зҵоу, ишабалак ҳәа уск уахагылеит ҳәа. Ус иҟақәогьы ыҟоуп, насгьы даара ахӡыргара бзиа збо. Иҟоуп алаҭинтә ҳәамҭак сара даара бзиа избо, быть, а не казаться, esse quam videri. Уажәы абас итрендушәа збо салагеит ахӡыргара. Ари модахеит, убри аус ауеит, убри иашоуп, убри иаҳа аԥсҭазаараҿы ихәарҭоуп ҳәа ԥхьаӡахо иалагеит. Шәара шәышԥазыҟоу убри? Акызаҵәык ауп издыруа. Иӡыругаша умазар, хра змоу, хра злоу, иаԥсоу иӡыруго акры умазар, иӡырга. Агьырахь баша усуп. Иаԥсам аӡыргара уигьы ҵаагеит. Аха уи иашаӡам. Уи акагьы алҵӡом. Уи мдырроуп. Амдырроуп уи зыхҟьо. Ҳаԥсҭазаара аҟны иҟоу иҽеим аусқәа зегьы-зегьы амдырроуп изхылҿиаауа. Иара аԥсҭазаарагьы, ҳаԥсҭазаашьагьы иаԥырхагоуп, убри ауп изысҳәо. Нас ишԥа? Ҳаус иаԥырхагахоит. Ну, уи ахылаԥшҩык дыҟазарами? Иаԥсам аԥырҟәҟәаатәуп. Аха уигьы хшыҩла. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, шәара ахаан шәыбжьы ҭганы шәцәажәахьеит ҳәа сыҟам сара, абас шәхааӡа, еснагь шәҭышәынтәалаӡа шәыҟоуп. Аха убри ааны апринципқәа шшәымоу еилукаауеит, агәаӷь ӷәӷәа. Ирҳәоит, зхы иаиааиуа ауаҩы егьырҭгьы дыриааиуеит ҳәа. Абри ишԥашәылшо? Сара схы акритика даара иазызуеит, избан акәзар, иахьа иҟасҵаз исгәамԥхо, уаха сазымхәыцкәа смыцәаӡац. Уи мыцхәызар ҟалап, аха имыцхәызар еиӷьуп иумбар аҵкыс. Схы саиааип, сгәы саиааип, измааноу акы сазааип. Уаҳа ишԥа? Ари шәажәеинраалоума? Уи ҳажәеинраала, нышә ҳажәеинраала х-категориакны иҟоуп изыҩуа. Уанқәыԥшу иумҩыр ауӡом. изхылҵуагьы жәдыруеит, измааноугьы. Уанажәлакгьы, аностальгиа умоуп, уигьы ирҭаххоит. Аха иҟоуп анцәа иҟынтә ианылбаауа, амуза ду ԥсҭазаара аныҟам. Уи акәхап ажәеинраала иаша. Убриоуп ажәеинраала иаша. Ахы аиааира. Шәара нас иҟалахьоума абас шәыԥсҭазаараҿын, абри аус аҿын схы саиааироуп, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам ҳәа ҳәаны, иуадаҩзаргьы шәхы шәанаиааиуаз аҭагылазаашьа? Ишԥаҟам, ишԥаҟам? Уи иара аҭҵаара аус аҟынгьы ус иҟоуп. Ауаҩы убыс дшоуп, ауаҩы дшоуп дыԥсыҽны. Уи зегьы ирдыруеит, уажә зегьы ҿыц ҳәа исҳәои. Аха иҟаҵатәу умдыруеи? Сара издыруеит, мчыбжьык ашьҭахь абри хианы ишьҭазароуп. Уи урхиарц азыҳәаны, нас, есть черновая работа, неблагодарная работа, но она результативная, без неё нельзя. Уи, убри иугәамԥхо аетапгьы мчыла ухы анадумгала, ани аԥшӡарагьы узкылсӡом. Ухы уаиааилароуп, ҳәарада, есқьынгьы уаиааиуеит, есыҽны уаиааиуеит ухы. Ну, аӡәы бзиа иубо рацәахап, аха акы алхтәуп. Акы алхтәуп. Ауаҩы иҩныҵҟала абзиареи ацәгьареи еснагь деимаркуеит, аха ухы уаиааироуп. Ухы уаиааироуп, убриоуп ихадоу. Ауаҩы егьа иҭаххап. Ҳәамҭак сгәалашәеит, ауаҩы иҩныҵҟа ақәыџьмақәа ҩба деимаркуеит, иаҳа акрызҿаиҵо, убри аиааира аԥыжәара агоит ҳәа. Уи притчами, уи акы, ани, хаҵара аганахьалагьы ара дықәтәоуп амаалықь абзиақәа зыҩуа, ара дықәтәоуп амаалықь абааԥсы анызҵо. Зҳәо. Ара дыҟоуп, акы уахзырҟьашазгьы дҳацуп есқьынгьы. Убри дмааскьаларц азыҳәан абзиа уазхәыцлароуп. Аԥсҭазаараҿы акыр зылшаз ауаҩы, аихьӡара бзиақәа змоу, еснагь иҵашьыцуеит, ус иҟагәышьоуп ҳаԥсҭазаара. Нас ачарҳәара атәы хыхь ишәҳәеит, ачарҳәара шышәцәымӷу, уи саргьы исцәымӷуп, уи бзиа збо дыҟамзар ҟалап. Шәара шәыԥсҭазаараҿын, нас, ишәыҵамшьыцкәа ҟаларымызт. Шәақәшәахьазма ачарҳәара, абри шәышԥаиааи? Џьоукы гәаӷла иҭәуеит, џьоукы ахьырхәра иалагоит, џьоукы ргәахьы иааргаӡом. Шәара ишԥашәыдышәкылоз? Аиааира шԥашәылшеи? Исгәалашәақәо ыҟоуп, аха наҟ инаскьазгоит. Знык ианызба зыгәра зымгаз, уаҳа сымԥын иақәсыжьлаӡом. Аҭыӡшәа бзиа избаӡом, амцхә ацәажәара бзиа избаӡом. Хымҩаԥгашьала снаскьоит наҟ. Ма са снаскьоит, ма дара наскьазгоит. Са сақәшәақәахьеит зны ҳаусура аҟынгьы. Исҳәар сҭахӡам. Бывает, ус иҟалоит, ауаҩы нас иашаҵәҟьаны. Уи зегьы рҟны иҟоуп, хымԥада. Да, сымԥын инасышьҭӡом, ус акрыз иансымԥыхьашәалак. Схы исзаҭәамшьо, зхы иаҭәазшьаз сааигәа дыҟазар сҭахӡам. Уқәрахь уаннеиуа, уи уазымиааиуа уаанхар, ну, баша уԥсҭазаара мҩаԥысызшәа угәы иабоит. Уаиааироуп. Аԥсҭазаараҿы иҟамло акагьы ыҟаӡам. Шәыԥсҭазаараҿы арыцҳарагьы ҟалахьеит, убригьы аиааира шәылшәыршеит. Сара издыруеит, даара ишәцәыуадаҩыз аамҭа шыҟаз шәыԥсҭазаараҿы. Дырҩегьых уҭаацәара. Уҭаацәара, нас, ус рҳәоит, нас, аҩызцәа рацәаӡаны иумазароуп ҳәа. Коллегацәа умоуп, ирацәаҩӡаны иудыруеит, ибзиаӡаны уззыҟоу ауаа. Аха агәакьаҵәҟьа уи даҽаӡәуп. Рыцҳарас иҟалаз урҭ маҷӡоуп. Имаҷуп дара, уара уеиӷьуп акәӡам уи иаанаго, уара угәы иақәшәо, уара иуцәымӷу ҟазымҵо, уара уиашамзар узыриашо узцәымгәаауа. Шәазхәыци? Уара ухаҭа иудыруазароуп узцәыԥхашьаша, иҟаумҵаша, узхымҵыша. Уажә ҳара ҳҭаацәа ҳартәаны ари ҟоумҵан, ани ҟоумҵан ҳәа ҳарҳәаӡомызт, ус иҟаӡамызт усҟан. Иахьа даҽакала иҟоуп. Иумҳәар ирзеилкааӡом ахәыҷқәа, ироуҳәароуп. Избан акәзар, аҩнык иарҳәоит, ана данҭыҵлак даҽак ибоит. Мамзаргьы данҭыҵлак ибо еиӷьуп иҩны иибо аҵкыс. Нас ус иҟоу ахәыҷы иацәажәалатәыми? Иацәажәалатәуп, иаҳәалатәуп. Ихадоу иааӡараҿы, ахәыҷы иааӡараҿы. Ҿырԥштәы. Аҵарауаҩ еснагь акы иҵоит, еснагь акы ҭиҵаауеит. Шәыԥсы шԥашәшьо? Санхәыцуа. Усоума? Иџьашәшьаша ак самхаҳәоит. Атәыла зырбгаз ҳәа уаҩ дызбом сара, сара аԥхьа снаргыланы. Аха узызхәыцуа иуҭаху ԥхыӡлагьы иубоит. Сара даара кырынтә уаха акы сазхәыцуа санышьҭалак, ашьжьымҭан аҳәоуқәа рхианы, уахьӡар анҵара. Анҵара уахьӡар иухашҭаанӡа. Акы ануқәҿиалак, уи еиӷьу аԥсыршьага, Агәырдага адунеиаҿ иҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Зароуп уи, ԥсҭазаароуп уи. Еиҳараӡакгьы арҿиаҩ изыҳәан, аҵарауаҩ изыҳәан абри ихадазар ҟалап. Ихадароуп. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, иахьатәи аҭагылазаашьа, нас адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа мариаӡам, зегьы ирдыруеит, аҳәынҭқарра хәыҷ, ажәлар маҷ ҳа ҳеиԥш иҟоу акәым, аҳәынҭқарра дуқәа рыԥсҭазаашьа ашәарҭара иҭагылоуп. Абри ҳара ҳмаҷми, ҳжәытәӡатәиуп, аҭоурых ду ҳамоуп, аха ҳмаҷуп хыԥхьаӡарала. Абри аидентичность рҳәоит, амилаҭтә хаҿра ҳҳәозар, абри ҳмырӡырц, ҳрыламыӡҩарц, иҟаҳҵара акәуи, ҳхы ҳзеиқәырхома? Ус азҵаара ықәсыргылар зынӡа исҭахӡам, аха иқәсыргылоит, иаҳзеиқәырхома ҳхы? Хымԥада. Ус ҳамхәыцуазҭгьы, иахьагьы шьҭа ҳаԥсхьазаарын. Иҟаҳҵаша рацәаӡоуп, амала аамҭа ҳгеит, аамҭа ҳацәцеит ирацәаны. Еиҭа ирҳәоит, я тоже сейчас щегольну. It's all cut and dried. Иҟоуп абри аҩыза, да, всё заранее предопределено. Вот, ари сара кредос исымоуп, аиашаҵәҟьа, гәыкала исҳәон. Избанзар, всё-таки мы ведомые. Заанаҵы иҟаҵатәны уалны ҳаԥхьа ишьҭоу ианахҳарҟьогьы ыҟоуп, ма ианынаҳмыгӡо ыҟоуп, аха убри уалны ишьҭоуп. Нас убригьы ҟаҵатәны иҟоуп. Уи ҟамлар ԥсыхәа амаӡам. Заанаҵы идыруп, лахьынҵоуп. Аха шәҳәарц шәҭахуп. Нас ҳлахьынҵа бзиахоит, хымԥада, хымԥада. Абриаҟара аҿар хазына иеиҵагылоу иаҳзымҩақәҵар, ну, зны-зынла ус иҟамлар ҟалаӡом, аԥсҭазаара кашыроуп ҳәа зҳәада? Шәизхәыц, Алықьса Гәыгәуа дуӡӡа. Шәгәалашәома ани ас ду аҟны? Иахәалак, иахәалак, иахәалак ҳәа, убри иахәалакгьы цәырҵуеит. Иахәалак цәырҵит азыҳәаноуп, имацарагьы иакәӡам, хымԥада, уа иҳәатәу рацәаӡоуп, аха иахәалак цәырҵын, иахьа абас аԥсышәала ҳцәажәартә еиԥш аамҭа ҟалеит. Уаҵәы аԥсышәала иԥшӡаны ҳцәажәартә аамҭа ҟамлар ҟалаӡом, иахәалакгьы дҟалоит. Уи агәра ганы сыҟоуп сара, уи агәра анумга, аԥсҭазаара аҵыхәа ԥҵәоит. Анцәа иҳәаат. Ҳара ҳдырраҭараҿы еснагь исасны иаҳҭоу аԥҳәыс ҳлазҵаауеит, ма аԥҳәызба, насыԥ змоу ԥҳәысны шәхы шәыԥхьаӡома? Насгьы изахьӡуи анасыԥ? Анасыԥ, ари зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәара иадҳәалоуп, ус ами? Аҭаацәара мацара иадысҳәалар сҭахӡам. Раԥхьаӡа иргыланы, раԥхьаӡа иргыланы. Нас уахь иамадоу. Аҭаацәара мацарагьы иазхозҭгьы, ас ажәларқәа ԥхьаҟа изцаӡомызт. Анаукагьы ԥхьаҟа ицаӡомызт, жәҩан ахьгьы, акосмосгьы ҭырҵааӡомызт. Аха уи адагьы акыр ҭаххазар акәхап. Зегьы еимадазароуп. Усҟаноуп насыԥ змоу ҳәа. Уажә са лымкаала исышәҭаз азҵаара ишԥасҳәари, сыздырам аганахьала ишыҟоу, аха гәырҩа сымамзар, убригь насыԥуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иашоуп. Гәырҩа сымаӡам. Агәырҩа, так, ԥынгыла агәырҩа акәӡам, агәырҩа иагьауоуп. Иаҳхаагахьоу анаҩсан, агәырҩа шԥаумам, аха ԥынгыла умамзар, уигьы насыԥми? Иуҭаху уаҿызар, иуҭаху ауаа убозар, аҭаацәа бзиа умазар, уманшәалазар, агәабзиара рымазар. Уаҳа закәи анасыԥ? Изакәи анасыԥ? Анасыԥ амаҭәа шкәакәа мацара акәӡам. Нуцҟагьы. Олег Алексеевич зны иасҳәахьеит, даҽа ԥсҭазаарак сымазар акәын. Избанзар, даҽа ԥсҭазаарак сымазҭгьы, и математическая лингвистика я занялась бы, это основа всего. Иагьбызшәоуп, иагьматематикоуп, иагьшьҭыбжьуп, иагьнбануп, иагьбызшәоуп, иагьцифроуп. Уи шәаԥхьаҟатәи шәыԥсҭазаараҿы. Даҽаџьара ҳаннанагалак, усоума? Хара ҳамхәыцкәа, уажәтәи шәыпланқәа Анцәа иумҳәан. Уажәтәи шәыпланқәа ртәы хәыҷык шәҳәар. Зегь раԥхьаӡа иргыланы сара исҭахыз абни ацентр ҳәа иааҳартыз амодель зехьынџьара избар сҭахын. Зылшақәоу ыҟоуп, хымԥада. Макьана абызшәадырҩцәа ҳаманаҵы. Измааноу, иарбану иара, нас, ҳбызшәа аҳәара мацарагьы азхаӡом, иубозароуп, иуаҳауазароуп, интернет ари ҳабацари шьҭа, нас, ари зегьы, ҳаԥсҭазаара убриаҟара иаланагалеит, мап ацәукыргьы ҟалашьа амаӡам. Ус анакәха, иахьынӡауала ирманшәаланы амнахь интернет ҳазҭагалар, абри иаднакылаша апроектқәа роуп схы иҭагьежьуа иҭоу. Иҟалап убри даараӡа ихадазаргьы, ара ҳбызшәа арҿиаразы, аиқәырхаразы, арҿиаразы, иахьа хәлаанӡа интернет иҭоу ахәыҷқәа. Нас ишԥа? Ԥсышәала ирбалар. Ахәмаррақәа ыҟоуп. Уажә ҳара, шәазхәыци, ахәыҷӡа, ахәыҷқәа уажә сара смаҭацәагьы иркуп, аха аамҭа-аамҭала. иааҟәымҵӡакәа акразин рымаӡам. Сааҭк аӡәы, даҽа сааҭк даҽаӡәы, абас инеимда-ааимдо ада уаҳагьы иҟалаӡом. Избан акәзар, уи дамҽханакуеит нас ушьҭан. Иибогьы Аллаҳ итәоуп. Уигьы аконтроль ыҟазароуп. Хымԥада. Аха убраҟа аԥсышәала ахәмаррақәа ибар, аԥсышәала ашәҟәқәа, аудиокниги, да, аудиошәҟәқәа. Абриоуп зегь раԥхьаӡа сара абыржәы проект хадараӡаны избо. Нас ажәар алагалара. Ажәар уажә ҳаҿуп ҳара абни ацентр аҟны, ажәа формақәа ралагалара. Шаҟа аамҭа шәызхари, шәгәы ишԥаанаго? 100-ҩык ауаа дгаланы иҳамазгьы 10 шықәса рыла ҳалгон. Ишәсымыршәаӡазаап, уажә шәазхәыц сара, вот, аамҭа усҟак ҳамамзар ҟалап. Иҳамаӡам, аамҭагь ҳамаӡам, аха ҩнапыкла иаҳкыр, иахьа иҟаҵатәу иахьа иаҳзыҟаҵар, уаҵәы уаҵәтәи иҟаҳҵоит. Вернее, иахьа иҟаҳҵо иацы иаҳзыҟамҵазоуп. 10-ҩык ауаа абри уаҳа даҽакы иаҿымкәа иаҿызар, хәышықәса рыла афонд хада уаҩы даиааир ауеит. Нас иацырҵалааит егьырҭ. Уи игәнызкылаз егьырахьгьы ацҵара илшоит. Амала иаҿу гәыкала иаҿуп, издыруеит. Уи адагьы апроектқәа рацәаӡаны иҳамоуп. Адгылара аҭахуп, адгылара. Аханатә абас еимаздаша, еимаздаша. Ну, ишԥасҳәари, системала азнеишьа рцәыуадаҩхеит абри знапы алаку. Ари аус, уск уаҵәахьы аиагара азин ҳамаӡам зынӡа. Шәара шәаҟара еилызкаауада, аамҭа ықәҳа ицоит, иҳацәцахьеит аамҭа. Жәаци, иаци, аԥыжәаци иҟаҵатәыз ауп иахьа хыма-ԥсыма ҳазҿу. Ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит ари аус иаҿу зегьы. Џьулиета Ианкәа-иԥҳа, ҳара ҳаиҿцәажәара уажәшьҭа ихҳаркәшап, шәара шәацәажәара, шәыҿцәажәара еснагь аинтерес аҵоуп, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиа шәахьаҭааз, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп сахьышәычҳаз. Насыԥ шкәакәа лымоуп аус ду знапы алаку, изықәҿиоу, изықәманшәалахо, зҭаацәаратә хәышҭаара ҭбаау, илашо. Адырраҭара «Насыԥ шкәакәа» даҭан аҵарауаҩ Џьулиета Адлеиԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.